Apakah boleh seorang musafir yang bepergian anggaplah ke Yogyakarta, yang mana di Jogja tersebut mempunyai kepentingan selama setengah hari, setengah hari dalam rangka mengurus sesuatu. Apakah musafir tersebut dapat melakukan rukhsah seperti qasar, jamak, dan lain-lain? Tantoèpon, ketika cokop syarat, bânnè kèng alako maksiat, yakni bânnè asin fis safar, dâpa' ka Jogja nèka napa? Antara naudzubillah ghi. Alako zina, jelas ta' ollè. Manabi parkara mobâ, entar ka kanca, èngghi bânnè ka kanca, bânnè mobâ, ghi. Anjuran jengok entar ka, ghi. Napa apa, Ibu? Cokop syarat jhârâng ka Jogja, ghi, lebbi dâri 87 kilo, bân lain semacam. Maka ka'dinto dianjurkan kaangghuy ngala' rukhsah. Ngala' rukhsah. Setengah arè, iyâ, setengah arè, sejam bâdâ. Nah, terus dâpa' selama ka'dinto èkoca' musafir. Nah, orèng ka'dinto selama musafir ka'dinto sè dhâddhiyâ èkoca' mukim. Nèka manabi yasirul musafiru muqiman bi ahadil umurit taliyah. Orèng musafir dhâddhi mukim ka'dinto. Dhâddhi, waton, tempat tinggal orèng ka'dinto èbâgi tello'. Sèttong èkoca' watonul asli, è dâlem istilahna. Bâdâ watonul asli, bâdâ watonul iqamah, bâdâ watonus sukna. Waton asli, orèng sè bân kaluwargana along-polong è ka'iyâ, nga' ghulâ neng è kanto, nèka watoni. Waton asli. Makè ghulâ ta' lahir è kanto, umpamana lahir neng è Mekkah atau fulan lahir è Mekkah, bâbâ neng-enneng bân kaluwargana è ka'iyâ, ghi nèko. Waton asli nèka bisa sèttong, bisa duwâ', bisa tello'. Bâdâ orèng cè' soghi'na dinna' bân kaluwargana bâdâ, bisa andi' kèya bân roma bân kaluwargana padâ andi'. Maka waton sè nomer duwâ' èto waton iqamah. Nabi dalam kitab fikih kita nèka èkoca'aghi ghi iqamah, muqim, tempat iqamah. Jika èto orèng sè entar dâ' sèttong daerah aniyat neng-enneng sazaman sè èkoca'aghi mukim. Manabi dâlem mazhab Syafi'i, pa' arè pa' malem. Aniyat neng-enneng pa' arè pa' malem nèka mukim neng è ka'iyâ. Mazhab laèn bâdâ sè ngoca'aghi 15. Ghi cem-macem. È dâlem bâtessa zamanna nèka cem-macem antara ulama, mazhab Syafi'i nèka pa' arè pa' malem. Sè nomer duwâ' nèka watonus sukna, tempat penginapan. Yakni ta' lebbi dâri pa' arè pa' malem ka'dinto neng è ka'iyâ. Dhâddhi arè dâpang nèka lo' èbitong. Arè dâpang èto lo' èbitong. Nèka ghi musafir jelas. Coma setengah arè. Ollè ngala' qasar dan semacam.